Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amalan apa yang harus saya lakukan agar saya bisa ikhlas karena Allah? Jika sesuatu saat nanti suami minta kawin lagi. Allahu Akbar. Tapi saya berharap saya salah satu daripada istrinya satu-satunya di dunia. Ah, kita jawab. Ada perempuan kepingin masuk syurga, tapi dia tidak bisa melepaskan cintanya di dunia. Tak mungkin masuklah. Karena man cinta keu suami, ya biya, ya cinta keu suami nyan, bukon cinta dunia. Kon. Igat nyan lé ureueng inong nyoe, yang ini perempuan, ini istri, dia tidak marah. Suaminya nikah lagi, tapi ke beliau tak sanggup. Kalau seandainya terjadi, insya Allah bagaimana caranya beliau bisa ikhlas. Ha, bisa ikhlas suaminya nikah dengan perempuan yang lain. Ha, nyoe gohlom terjadi. Gohlom. Ha, sabab tateupeue bak ujong doa. Geumeudoa kan, "Ya Allah, ya Rabbi, semoga saya istri satu-satunya di dunia ini." Bèk geureumpok ngieng madu lah. Ha, kong meurumpok kon madu tu. Ha, kong meurumpok racun. Kalau kepingin nanti ikhlas, kita kehendak Allah Ta'ala tidak paham, tidak tahu apa yang Allah Ta'ala kehendaki, maka perbanyakkan zikir, istighfar, biar benar-benar tenang, biar kita benar-benar yang kita butuhkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kepingin nanti ikhlas, maka perbanyakkan mendekatkan diri kepada Allah dan seringlah memohon kepada Allah. Sebenarnya jawaban sudah ada pada pertanyaan, apa yang masih saya amalkan? Perbanyakkan doa kepada Allah, "Wahai Allah, ya Rabb, jangan hancurkan, jangan Engkau biarkan iman saya terganggu, Islam saya terganggu. Wahai Allah, kalau seandainya Engkau takdirkan sesuatu kepadaku yang berupa hal yang berat aku terima. Ya Allah, kuatkan hatiku. Ya Allah, beri kesabaran kepadaku, biar aku bisa tabah menerimanya, apapun bentuknya." Nyan hana meucih lakoe meukoe laén kah? Ha, lakée mohon bak Allah. Beugakai teugeubri lé Allah.